Bersama kita Mas Bitfarm Karangbori Wonosobo. Kali ini waktunya panen puter pelung di kandang 08 Tra Gendil Mas. Dan juga panen lagi puter pelung di kandang 07 Mitra Selin. Dan juga panen lagi dua anakan puter pelung Tra Warna di kandang 06. Ini ada di Tanggara, berbagai macam puter pelung bisa dipilih-pilih. Dan juga ada tetas hari ini tanggal 14 Desember 2020 di kandang kita Mas Bitfarm dengan Tra Purwaja.